بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола الفصل الثالث في حقوق المسلم, бусурбанчиясе тӀуразе кколел хӀукъукъазул жиб бугеб, والرحم, гӀагарлъиялъеги, والجوار, гьединанго мадугьаллъиялъеги. Цин-цин гьаб лъабабго хӀакъ цо чиясулъ данделъизеги бегьула. Гьев щивин абунани, мадугьалихъ вугев гӀагарав чи, гӀемерисеб нилъер цинги букӀула, вац вукӀула мадугьалихъ, яц йикӀула мадугьалихъ, имгӀал вукӀула мадугьалихъ, бусурбанчиги гъо ккула, гӀагаравги гъо ккула, мадугьалги гъо ккула, лъабго хӀакъ букӀула тӀубазе кколеб. Амма мадугьалихъ вугев бусурбанав гурев вугунани, гьев ккула жиндие цо хӀакъ тӀубазе кколев мадугьаллъиялъул. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Амма бусурбанчи вугунани гӀагарав гурев, мадугьаллъиялъул хӀакъ, бусурбанав вукӀиялъул хӀакъ. أما حقوق المسلم, бусурбанчиясул хӀакъ щибин абунани, فهو, гьеб, أن يسلم عليه, жинца гьесие салам кье бу, إذا لقيه, жив гьевгун дандчӀвараб заманаялъ. Гьаниб нилъеца цо дагьаб лъалхъел абулеб бу. Салам кье бусурбанчиясе, бусурбанав гуресе. Мисалалъе босани, бихьинчияс чӀужугӀадамалъе салам кьелищ, кьеларищ, гьебги нилъеда лъазе кколеб жо бу. ТӀоцебесеб салам кье гьеб ккола Аллагьас амру гьабураб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицулеб: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم», жинца нуж тӀуритӀилищила цо жоялде, нужеца жиб гьабунани нуж цоцае рокьизе ругел, «أفشوا السلام بينكم», нужеца цоцае салам кьейин абун, Муслимица жиб бицулеб бугеб. ТӀоцебесеб салам кье бу гӀаммаб куцалъ Къуръаналда жанибги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисаздаги руччабазеги бихьиназеги жинца гӀаммаб куцалъ щвей гьабулеб. КӀиабилеб нилъеда лъазе ккола. Цинги муъминзабазде жинца щвей гьабидал гьел щвей гьабулевлъи, бихьинчияс бихьинчиясе кье, руччабаз руччабазе кье, яги бихьинчияс цинги жиндир гӀагарал руччабазе кье, эбелалъе, яцалъе, ясалъе. Жал рукӀи киналго жододехун амру гьабураллъун салам кьеялдалъун, ва салам кьедал дов цояс буссизабизе тӀадаб букӀиги. Гьанже суал бачӀула, ажнабияй, эбел, яц, яс, махӀрамияй гурей гӀадамалъе салам кьеялъул хӀукму щиб букӀулеб абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб бакӀалда фитна тӀаде бачӀулеб бакӀалда салам кьезе гьечӀеблъи, гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Амма бихьинчияс салам кьезе бегьунгутӀи гьечӀо квер бачичӀого, бихьинчияс чӀужугӀадамалъул махӀрамияй гурей квер бачизе хӀарамаб бу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Щегурелъидал, цо-цояз абуниги, жиндир гьел шагьват багъаризабуларин абун, кӀалиб чияс кампит ккураб махалъ, дов кампит къурчӀичӀони, гьуиллъиялъул асар гӀаги инчӀого хутӀуларо, гъовги хварав гуро, гъойги хварай гуро. БичӀчӀулев гури, мусафахӀа, квер бачи категорически запрещается махӀрамияй, эбел-яц-яс гурей гӀадамалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Салам кьезе бегьулеб бу кида гъой гӀадан ятанани херай гӀадан. Херай кӀуду, русулъе щведал, херай гӀадан дандчӀвайдал, «Ассаламу гӀалайки, ФатӀимат», гуриша херай гӀадан. Амма гӀулухъанай гӀадан, гьеце цугидал, жакъа салам кьуна гъолъ, «Ва гӀалайкассалам», кӀичӀ-кӀичӀун абуна, нахъисалалъул кьуна, нахъисалалъул лъабабил нуха дибирасда аскӀор ратана балъго магьарилъулел. БичӀчӀулев гури? Гьаб сценария йохъ шаргӀалъ биччаларо, бокьараб жо щиб абулеб, нилъ фитнаялде тӀамулеб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги кколеб жо. Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккола, амма «Ассаламу гӀалал маръати аш-шаббати ал-ажнабия», гӀулухъанай гӀадамалъе салам кье, «фала янбагъи иза лам юъман минал фитна», ялдасан божаравлъун гъов гьечӀунани. Жакъа фитнаялдасан божарав чи гьечӀин абизе бегьила, ще, чӀехӀе-чӀехӀиял табигӀуназ абулеб букӀаралдасан ккола, берзул канлъи арал, бищунго жив хӀинкъулев жо вугила, хӀабаилу шаятӀин абулел руччабазул макруялдасанин абун. Ал-Имаму Нававияс Азкаралда хъвалеб ккола, «Фаин канат жамилатан», жамилаятани гъой берцинай, «яхафул ифтитана бигьа», гъолдалъун фитнаялда ккеялда хӀинкъарав, яги гӀадамаз хабар биччан фитнаялде улев вугонаниги батӀалъи гьечӀо, «лам юсаллимир ражулу гӀалайгьа», бихьинчияс гьелъие салам кьеларила Нававиясул рай. «Валав саллама лам яжуз лагьа», гьелъие бегьуларо раддул жаваб, жаваб жинца гьабизе, «Ва гӀалайкассалам» абун. «Ва лам тусаллим гьия гӀалайгьи ибтидаан», гъолъ начала байбихьун гъосиеги салам кьеларо, кьунани гъолъ, Нававияс хъвалеб бу, «Фаин салламат лам тастахӀикъа жавабан», жаваб гьабизе мустахӀикълъуларо, «фаин ажабагьа каригьа лагьу», жаваб гьабунани карагьатабги буго гъосие жаваб гьабизе. БичӀчӀулев гури? Гьеб масъала нилъеда лъазе ккола. Дун щвана Гъуниб районалъул цо русулъе, дин биччавдаса 90-е санабаз. Вай, киналго руччаби лъугьула кверал рачизе дов русулъ. Неца гъозда абуна, талихӀ батуни дунги дир кверги тейин, жий-жиялъул квер бачун хадуб каки чурун дун виччарав ва къвалев гьечӀин гурищха? Гьебги нилъеда лъазе ккола. Диналъул рахъ цӀунизе ккола, гӀадатияб рахъ цӀуничӀого. Амма агьлул китабалъе салам кьеялъул хӀукму щибин абунани, агьлул китаб. ШархӀул Мугьаззабалда хъвалеб бу ал-Имаму Нававияс, ункъабилеб том, 704-абилеб страницаялда: «Ла яжузу ассаламу гӀалал куффар». Кафурал чазе «Ассаламу гӀалайкум» абизе бегьуларил. Гьаза гьува ал-мазгьабу ас-сахӀихӀ, гьаб буго кьучӀаб мазгьаб, ва бигьи къатӀагӀал жумгьур, жумгьураз гьелдалъун къатӀу гьабуна. Кинха гъозие кьелеб? «Здравствуй, Петров!» Гурищха? Гьедин кьела гъосие. Жиб-жиб жиб-жиб халкъалдехун нилъ кӀалъала гъозул мацӀалдалъун, гурищха? Гъосда «Ассаламу гӀалайка» щиб лъалеб, «Здравствуй» абунани цӀикӀкӀун бичӀчӀулеб букӀула. Нилъедаги абун буго, жиб-жиб къавмалда бичӀчӀулеб мацӀалдалъун кӀалъайилан. Гурищха бугеб? «Здравствуй» илабила гъосда. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, ва бигьи къатӀагӀал жумгьурас, гьелдалъун къатӀу гьабуна чӀванкъотӀун хӀукму. Гьаниб буго цинги ШархӀул Мугьаззабалда ва хӀакал Маъвардияс фил ХӀавиялъулъ бицана. Фигьи важгьайни, гьелъул кӀиго вачха, куц. АхӀадугьума, тӀоцебесеб, гьаза, гьаб бегьуларин абураб. Ва сани, кӀиабилеб, яжузу ибтидау биссаламалдалъун байбихьи бегьулила, лакин киниги якъулу ассаламу гӀалайка абун, ва ла якъул, жинцаги абиларо цинги гӀалайкум абун. Ва гьаза шаззун загӀифун, гьаб бугила шаззаб, загӀифаб, батӀаяхъа кӀанцӀараб загӀипаб нух. Амма мугӀтамадияб ккола нилъеца «Ассаламу гӀалайка, ассаламу гӀалайкум» абунгутӀи. Ва иза саллама зиммию гӀалал муслим, бусурбанчиясе зиммияс кьуна салам. Масала, вьетнамцал ругоани, «Салам гӀалайкум, салам гӀалайкум» абун улал, гурищха? Щиб абилеб? Къала фиррад ва гӀалайкум абилила, ва ла язиду гӀала гьаза, гьаза гьува сахӀихӀ, ва гӀалайкум абила, тӀокӀал жо абиларо, бичӀчӀулев гури, тӀаде цӀикӀкӀизабиларо. Гьеб бугила сахӀихӀаб, кьучӀаб, ва бигьи къатӀагӀал жумгьур. Ва хӀака сахӀибул ХӀави важгьан ахар, гьанибги ХӀавиялъул бетӀеран цоги вачӀ бицулев ву, загӀифаб, шаззаб, ва гӀалайкумуссалам абилила, валакин ла якъулу ва рахӀматуллагьи абиларила, ва гьаза шаззун загӀифун, гъоб ва гӀалайкумуссалам абиги шаззаб рагӀи бугила ХӀавиясул, мугӀтамадияб, кьучӀаб рагӀи бугила, щиб абун, цинги рад данде жаваб гьаби ва гӀалайкум абун. Гьеб буго. Гьанже цо хъалиян бухӀулев диналъул вац ватана. Салам кьечӀунани квешги бихьулеб буго гъов мунагьал чурай дида. Питнаги гьабизе хъинеб. Гьеман щиб гьабилеб? «Ассаламу гӀалайка» абила гъосда нилъерасдаха. Цинги къасдги гьабила, ассаламалъул кӀиго магӀна бачӀула, цо бачӀула ассаламалъул, Аллагьасул сахлъи-саламалъи дуда лъегилан. Гурищха, цо магӀна бачӀула, Аллагьасул цӀарал руго, Ассаламул муъминул мугьаймину абун Аллагьасул цӀарал, Ассаламу, ай Аллагь, ракъибун гӀалайкум, нужер халккун вуго, яги гӀалайка, духъ халккун вуго, дуца абулеб жоялъухъ. Интабигь, мун кантӀе, я ахал гӀазиз. Гурищха, мун кантӀе, я диналъул вацин абун. Гьебги нух букӀинах. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимасул инсуца абуланила, АхӀмад-хӀажияс, дов кьварарав чи вукӀун, хъалиян кьурулев, доба тамаку букӀулев вукӀаралъа, тамакуха бусу, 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 бусун гьабу-гьабун, кьурун-кьурун. Гьанже дос абулан дов чиясеги салам кьуген, щегурелъидал тӀухьдузда хъван батунин цо хӀалтӀуца цо чи машгъуллъун вугеман салам кьуген, дов цо хӀалтӀи абулев вугин, гурищха? Досул хӀалтӀи хвезе берищха саламги кьун? Гьебги буго цоги вариант. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги лъазе ккола. ЖугьутӀаз аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе салам кьуланила Мадинаялда. Кин? Досе хӀилал убурал рукӀиналъ, ассалам абичӀого, ассаму гӀалайка абун. Ассам жугьутӀ мацӀалъ кколила хвел, ай хвел дуда лъегин абун. Аварагасги жаваб гьабуланила, ва гӀалайкум, нужедаги илан, лъегилан. Гурищха, ассаламги нахъе бусун. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Жиб-жиб къавмалъул жодор-жодор букӀинарищ мангьаж, нух, нилъеца нилъер мангьаж цӀуни, гъозул мангьажалда рекъон гъоздехун кӀалъай гьаби, гьеб щиб кколеб? Гьеб адаб телъун кколар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Ва южибугьу иза дагӀагьу, жинца гъосие жавабги гьабила, Бусурбанчиясе гъос жив ахӀараб махалъ. Гъос жив ахӀараб мах. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвадулеб буго, ахиралде гӀадинан, жинда балагьазул кӀудияб балагь лъаларила, цӀаларал чи дуре гьанире ахӀиялдаса кӀудияб, мавалидазе, бетабалъе дуре гьанире гьелъул кӀудияб балагь бугила. Щегурелъидал, Ал-Имаму Нававияс хъванщинаб тӀехь, Жалалуддини СуютӀияс хъванщинаб тӀехь, цуги-цуда имамзабаз хъванщинаб тӀехь, гъобщинаб тӀехь хъвазе гъо регӀиландай, жакъа асулияс кьулейго банкетный зал, досул васас ячулейго банкетный зал, жиб-жиб бакӀалде гъол терезарулел рукӀаран заман букӀизе букӀани? БукӀичӀо. Гьелъ нилъер цо ценный хирург вугунани, унтаралги гӀемерал вугони, нилъеца гъов чи дувани ва ахӀуларуще, гъов ахӀараб мах гӀадамалги хулел ругони, хвечӀунани унтулелги ругунани. Гурищха? Живго тула. Дин хвейищ бигьаяб буго, дуниял хвейищ бигьаяб буго? Кинаб бугеб гьари? ГӀалимзабаздаги лъазе ккола заманаялъул къимат, лъалеб гьечӀунани, цӀализе ккола тӀехь Абу Гъуддал рахӀимагьуллагьасул «Къимату замани гӀиндал гӀулама», однотомный тӀехь бу, нуца гъоб цӀале, бусе тукабахъ буго, гӀалимзабазда аскӀоб заманаялъул къимат абун, кин тарихалъ рахъарал гӀалимзабаз заманаялъул къимат гьабураб. Гурани гъол гъоб вершинаялде щвезе рукӀани? РукӀичӀо. Гьединанго сабру гьабизе къварагӀани тӀалибасеги Абу Гъудда рахӀимагьуллагьасул тӀехь буго, гьев ккола ал-Имаму Кавсариясул вукӀарав мутагӀалим рахӀимагьуллагьасул тӀехь ккола «Сабру гӀиндал гӀулама», гӀалимзабазда аскӀоб сабру абун. Кин гъос сабру гьабураб? ГӀелму тӀалаб гьабиялъулъ бичӀчӀулев гури. Гъодинал тӀухьдул цӀалараб махалъ нилъер цо дагьаб бихьинчилъи, ружулат цинги бижула гьелъие. Хасго нилъ гӀадинасел цӀуял гӀадамазе заманаялдасан пайдаги бусе лъаларел, гӀелму тӀалаб гьабулаго сабруги гьабун бажаруларел. Жаваб гьабиги бугила гъос жив ахӀараб заманаялъ. Ва юшаммитагьу, жинца ташмит гьабиги бу, иза гӀатӀаса, гъов рехседал. Цинги рехседал, чинхъидал, гъосу чинхъиялъе цинги жаваб гьабиги бу, ярхӀамакаллагь абун. Ва ягӀудагьу иза марида. Гъо унтарав заманаялъ жив гъосухъе ваккизе иги буго, гъо унтарав заманаялъ. БатӀалъи гьечӀо мадугьалихъ вугунани бусурбанав гурев, мадугьалихъ цо гӀурусав вуго, Михаил Михайлович. Гурищха? Унтарама гъосухъе щвезе унгейилан хъван бугеби? ГьечӀо. Ина гъосухъе гӀаданлъиялъги, берцинаб жувахъуялъги, ритӀухълъиялъги, рацӀцӀалъиялъги рачӀана исламалъул авалалда гӀадамал исламалде. Жакъа нилъер гӀаданлъиги лъугӀидал, рацӀцӀалъиги лъугӀидал, гӀадамаздехун гьабулеб жувахъуайги нилъер варваразул лъугьиндал, цохӀо кӀал гурунани тӀукӀа куду бусизе жуги нилъер хутӀичӀеб махалъ, байбихьана халкъалде единицаби исламалде рачӀизе. Домахал къокъаби ккуккун афважан, афважан рачӀулел рукӀараб заманаялъ, гьебги кӀучезе рекъоларо. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рагӀула жиндир мадугьалихъ вуго ягьудиясул вас унтун вугинаб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам досухъе ула ваккизе. Гьеб ккола хӀадисазда рехсулеб кьучӀа хӀадисаз. Живидал ваккизе аскӀу эменги аварагас абула саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Дуцайилаха ислам бусанани, Аллагьасила дуе фулан-фулана, фулан-фулана гьабизе вугин», – абун. Довас иссухъ балагьула. Цинги эмен разилъулищин абун. Иссуца абула, цинги дуего ихтияр бугила, дир вас, дуца Абал Къасимие жаваб гьабейин абун. Васас ислам бусула, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къватӀив вахъула, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила жинда цӀадудасан цо напс хвасар гьабизе кӀваравин абун. Гурищ бугеб? Жакъа Дагъистаналда чан ругел гӀадамал, цинги цӀадаре кӀанцӀун ине ругел, нилъеда жал хвасар гьаризеги кӀулел, нилъее миллатги жодор гьечӀеб, жив-живасе жинди-жиндир чванта, хъулухъ, гӀарац-цӀаралъул гурунани. إلا من رحم ربه, цо Аллагь гурхӀарал дагьа-макъал чини хутӀизегӀан. Гьел халкъалда гьуркьур рахъидал гӀемераб жо бихьула. Халкъалда гьуркьур рахъизе ккола вокзалахъе, базарахъе, больницабахъе. Гьебмаха рихьула нилъер гъура гӀемерав чи, батӀа-батӀаяв чи, унго гьав чиясда динго рагӀун гьечӀогури, жакъалъизегӀанилан ккара-ккарал. Гьебги кӀучезе рекъолар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб: ويشهد جنازته إذا مات. Гьединго бусурбанчи хведал, гъосул жаназа букъизе жив гӀахьаллъиги вуго. ГӀахьаллъиги вуго. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, мисалалъе босани, капурчи вугунани хварав щиб гьабилеб? Мадугьалихъ вугев вукӀа, гьав вукӀа, дов вукӀа. ТагӀзият, гъозда зигара базе бегьула, Аллагьас нужее сабру кьегилан. Гурищха? Сабру кьегилан. Цинги гьединанго МажмугӀалда жаниб Нававияс хъвалеб ккола: ويجوز للمسلم, бусурбанчиясе бегьула, اتباع جنازة قريب الكافر, кафурав жиндир хварав чиясул цинги щиб гьабизе, жаназаялда нахъвилълъине. Мисалалъе босани, кин эбелалъ ислам босулеб бу, васас ислам босулеб бу, эмен вуго ислам босичӀев, вас вачӀулев гьечӀо, эмен вукъулеб маха, дол чагӀазул кинаб букӀине балай хадубехун исламалде. Дол чи исламалде рачӀинищ, дол рачӀуларелъидал, гьелъ гӀаданлъи, муруват, къад, честность, гьелъ абула, самая большая хитрость — это честность илан. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гӀаданлъи букӀизе ккола сундулъго жаниб. Гьелъ нилъеда бихьулеб бу, бусурбанчиги вугони, цинги гӀалахалда каки чуризе лъин жинда цадахъ бугев, капурчиги вугони, нилъгун рагъ объявить гьабичӀев, хвейги бугунани, бешени гуреб, нилъеда кӀал балареб, хӀурмат бугеб, шаргӀалъ гьев чиясе хӀарам гьабула бусурбанчиясе какиги чурун, гьеб лъин жинца хвезабизе, гъоб гьедеги гьекъезе кьечӀого, гъов бусурбанав гурев капурчиясеги гьекъезе кьечӀого. БичӀчӀулев гури? Гьединаб жо бу исламияб дин. Эбел-эмен ругони куфруялда, васас ислам босун бугунани, ولا تقل لهما أف, дуца доздехун уф абугейила, цохӀо капурлъайин абуни капурлъиларо, хутӀанщинаб жоялъул лъадал бусурбанал лъималаз, бусурбанал умумузе гьабулебщинаб хъулухъ гьабизе досда тӀадав. БичӀчӀулев гури? Гьединаб берцинаб жо бу исламияб дин. Гьеб бу нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеца халкъалъухъе кьезе кколеб жо. ويبر قسمه إذا أقسم. Жинцаго мадугьал гьеданани, валлагь, дица хинкӀалги гьарун мун ахӀичӀо толароха жакъайин абун, дос ахӀарма ине ккола дуе. Гурищха? وينصح له إذا استنصحه, гьединго жиндаса насихӀат тӀалаб гьабунани, насихӀат кьеги бугъосие, тӀалаб гьабунани. Амма насихӀат бокьулел чи цӀакъ дагьал гурони ратуларо, ще насихӀат бу кьугӀаб жо. Аллагьас Къуръаналда жанив абухъе, цинги нужее насихӀат гьабулел чи рокьуларин абун, ще чи напсалъул шагьватазда, лаззатазда вугегӀан заманиялъ асирлъуда, досие насихӀат гьабулел чи цӀакъ къанагӀат гурони рокьуларо. ويحفظه بظهر الغيب. Жинцаго цӀуниги вуго гӀадамал гьечӀеб бакӀалда, إذا غاب, гъогъосдаса тӀерхьидал. ويحب له ما يحب لنفسه, жиндие бокьиги бу жиндирго напсалъе бокьулебщинаб жо гъосие. Нилъер нилъерго напсалъе бокьула, гурищха, амма дов чиясул ургъел букӀуларо. Мисалалъе бусани, мадугьаласул гӀачи рукӀула, мадугьаласул хурибе кӀанцӀун хун хур пасат гьабулев, гӀака бечӀчӀулев жиб-жиб бакъанида асул чӀужуги йикӀула. Мадугьаласул гӀанкӀал рукӀула авал цӀун, дов мадугьаласул бекьанщинаб жуги хвезабун, долъ гьабу-гьабураб ханал ракӀарулев ав вукӀула. Мадугьаласда цун откормада буцӀцӀи лъула, кьун-кьун кӀалцӀиги, авал цӀура махӀ букӀула, бичу-бичу гъобги гӀарац бусулев мадугьал вукӀула, гъосул махӀ сунтӀулев дов цуяв мадугьал вукӀула, тӀутӀазда авалги бусизабун. Цуяс абулев, нижер русул жив рукъуве жаниве улила, мадугьаласул откормада лъурал дол хӀайваназда тӀаде ракӀарарал тӀутӀаз жиндир рукъалъул муцӀа букӀун лахӀчӀей гьабун, тӀагърица долги нахъе гьару гьарун. Гьеб балагь мадугьалас мадугьаласда чӀезабизе бегьулищ, жиндие гӀарац щулеб бугин абун? Дуего букьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабун чӀа, къвел дуего бусе басраго вукӀа, вереги бергьенлъи тӀалаб гьабуге. Гьеб ккола ХӀамзат устарасул рагӀаби, къуддиса сирругьу. Гьебги лъазе ккола нилъеда, вац. Гьаб заман буго, цинги бусурбанчи бусурбанчиясе цо лагалъун гьечӀого, тӀутӀухъ хъураб жузам, унти абула, унти, разлагать черхаби, гьединан бусурбаби лъугьараб заман, жив-жив чи жинди-жиндир ургъалида гурони гьечӀев, гьелъ къимат нилъерги гьечӀо. Къала Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «أربع في حق المسلمين عليك», ункъо жо бу бусурбабазул хӀакъалдасан дуда тӀад бугеб, «أن تعين محسنهم», дуца гьезул берцинаб лъикӀаб пиша гьабурасе кумек гьаби буго. «وأن تستغفر لمذنبهم», гьезул мунагь-хатӀа ккурасе мунагь чури тӀалаб гьаби буго. БетӀергьан, дуца фуланав чиясул мунагь чури, мун гьесда тӀаса лъугьа. «وأن تحب تائبهم», дуе гьезул тавбу гьабун вуссарав вукьиги вуго. Нилъер гӀадин гуроха, гӀолохъанаб махӀ мунги гьекъолдухъан вукӀанин. Гурищха? ГӀолохъанаб махӀ мунги цо яман вукӀанин, яхши вукӀичӀин. ГӀолохъанаб заман ана, тавбуги гьабун вуссан, гьанже гьав лъикӀав лъугьун вуго, щай дов рекӀеде щвезавулев? Гурищха? Щай гьев рекӀеде щвезавулев? Долъул мисал буго, цо махӀ бахъараб чурукаб рукъу жан ункъо-щугояв вугеб махалъ, цуясе Аллагьас гъол жал ругел рукъалъул чурукаб махӀ чӀвазе мегӀерги рагьун, гъоб махӀ чӀвайда гъо къватӀивулев вуго. Гъос ахӀулев гъо рачӀавас къватӀире тӀугьул ахикье, гьунди тӀутӀазавур кьур, рукӀичӀого ракут, чуруклъиялъулъ. Гъоз абулев вуго, мунги сун ани вукӀарав чи вугин. Гурищха, цӀодорлъи кколеб гьеб? Довни сун ани вукӀун ватила, аза гъура рукӀайилан лъица хӀалавун бугеб бугебила? Логикаха. Гьелъ гъозул гӀишкъу букӀула, долги гъурего рачӀизе, кӀиабизе нахъруссунха. КӀиабизе гъурего рачӀ, щай къукъа кӀудулъанан, гъозда тӀад бугеб илбисалъеги руххел букӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хадубги цӀунизе кколел хӀукъукъасан ккола бусурбанчияс бусурбанчиясул, أن لا تؤذي أحدا من المسلمين, бусурбабасан цониги чиясе дуца зарал гьабунгутӀи. بفعل, пишаялдалъун, ولا قول, рагӀиялдалъун. Аварагас абун бугелъила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чиясул иман камиллъуларила мадугьал жиндир балагьаздасан гӀицӀлъичӀев чиясулин абун. Жакъа секцияби рукӀула, гурищха? Секциябиха. Балконал рукӀула. Гъуркь цуяс буго хъахӀаб ретӀел чуризе бан. ТӀасеб этажал вугес лахӀчӀараб ретӀел чури-чур гъосда тӀаде хунисе бана. ТӀенкӀана досул доб гӀудубе, гъов цуясул хъахӀаб ретӀел лъугьана зебра гӀадинасеб чарагъараб жо. Кин букӀулеб цинги? ХӀукъукъул жар бугеби? ГьечӀеблъидалха. ХӀукъукъул жарал нилъер вообще-го гьечӀин абиз бегьула. Вообще-го. Гьав цуясул рекъараб мина буго. Долда рекъун бан течӀого, гьав цуяс бана ункъо-щуго-анлъго этажалъул цо зудубе щвараб мина, гъов факъирги чӀезавуна гимала мегӀералда нахъа вуго чи гӀадинан бакъго бихьулареб куцалъ. Гурищха, дов цо Сибиралда ругел гӀадамазда релълъун анлъго моцӀалъ бакъ бихьулар. Гьебмаха кинаб хӀукъукъал рукӀулех? Гьанже нуеца хала бетӀухьдуза хъван батула, мадугьаласила кетуйцин хьихьун гьечӀила, цущина катикье хӀинкъун жиндир гъура ругел гӀункӀкӀал мадугьаласухъе йигун досие зарал гьабизе гуринаб. Дозулги халабе, нилъерги халабе. Гурищха, цинги сравнение гьабе, ни цо кутакал чилъун гаргадулей ккарама, тӀуцеве дун хадур нужги батӀалъи. Гьаб кинаб жо нуеца чияе бицулеб гуро, тӀуцебе ГӀали-хӀажиясе бицулеб бу, хадуб ГӀумар-хӀажиясеги ха, гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ чи вукӀине ккола, гӀадамаз веццун гуро, жинцаго жиндиего насихӀат гьабулевлъун. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс ШархӀул ХӀикамалъул дарсида бицулеб бихьана ниже интересный къиса. Фудайл ибн ГӀияд мухӀаддис вукӀанила. Цинги чанго чи вукӀинарищ дарсида рачӀарал гъосул? Гъос жинцаго жиндаго абулеб бугила: «Я Фудайл, мун гьечӀоларищ гӀадамазукь? Щибилан духъа хӀадис босулеб?» Гурищха? «Я Фудайл, дуда мунго лъаларищ?» Гьел тӀуцебе гьаб кинабго нуеца нижеего бицулеб жо буго, дирго напсалъе, хадуб нужееги хаше, нилъеца абулеб бугелъидал: «Ва юхӀиббаллагьу ма юхӀиббу ли нафсигьи». Гурищха бугеб? Досиеги бокьи буго жиндирго напсалъе бокьулеб жо. Вебги кӀучазе рекъоларо. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ал-муслиму ман салимал муслимуна», бусурбанчи ккола, камилав бусурбанчи, бусурбаби гӀицӀлъарав, мин лисанигьи ва ядигьи, жиндир мацӀалдасаги ва гьединанго жиндир хъатил заралалдасаги гӀицӀлъарав чи. Гьев ккола бусурбанчи, гьечӀони гъов чи ккола фальшивый бусурбанчи. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цоги абулев: «Ал-муъмину», муъминчи, ман, гьев чи вуго, аманагьул муъминуна, муъминзаби божаравлъун вугев, гӀала анфусигьим, жодорго напсазда, ва амвалигьим, жодор боцӀудаги. Ай, муъминчи ккола, муъминзаби цинги жиндаса хӀинкъуларев чи жодорго напсазда тӀадги боцӀуда тӀадги. Ай, гьев чияс жо бикъуларо, гьев чияс зулму гьабуларо. Гурищха, гьев чи ккола муъминчи. Цинги жакъа нилъер заманиялъ чӀехӀе-чӀехӀиял воротабиги лъезе ккола, сигнализациябиги лъезе ккола, сейфалги лъезе ккола, лъидаса цӀунизе. Дагъистаналда 94% бусурбабазул буго. Бронированный муцӀбиги лъезе ккола, гурищха, кинабго лъезе ккола. Цо-цояз рес бугес кӀиго заборги гьабун букӀула, цуялдасан тӀасан кӀанцӀун вачӀани аб цуялъ кквезенавха. Гурищха? Ну, цо талихӀ бу, Израиль малайк кколаро гъосха. Израиль малайк букьараб бакӀалсан вачӀул. Цинги, гьелъги магӀна кьулеб бу, хӀакъикъияб иман нилъелъ жеги щулалъун гьечӀеблъи. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ал-мугьажиру», мугьажирила, ай гьижра гьабурав чи, жинца жо тарав чи, «ман гьажара суа вачтанабагьу», гьев чи вугила жинца квешлъиги тун гьелдаса рикӀкӀалъарав чи. Гьев ккола хӀакъикъияв мугьажир, гьижра жинца гьабурав чи. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Ва мингьа, гьелдаса муцуги, ан ятавадагӀа ликулли муслим, кинавниги бусурбанчиясе жинца тавалу гьаби. Тавалу ккола чӀухӀунгутӀи, простота чиясул гӀумруялъул. Ва ла ятакаббара гӀалайгьи, гьесда тӀад жив чӀухӀунгутӀи бугила. Фа инна Аллагьа тагӀала ла юхӀиббу, Аллагьасе вукьуларо, кулла мухталин фахур, кинавниги чӀухӀарав, гӀамал кӀудияв чи, гӀадамазда тӀад гӀамал кӀудулъи бугев чи. Гьев Аллагьасе вукьулалище, ал-Мутакаббир абулеб Аллагьасул цӀар буго, гьев ккола Аллагьасе бугеб сипаталъулъ дагӀба балев чи. Гурищха? Ай, на каком-то мере улугьияталдехун дагӀба балев чи вуго, улугьияталдехун. Амма чӀухӀиялъул гӀаламаталъул бухдаде бух бахизаби, Муслимица бицулеб бугеб. Бищунго сурукъаб букӀула цо данделъиялда тӀуцебесеб рядалда ятула патия, мини-юбкаги ретӀун бухдаде бухги бахизабун. Гурищха? Кивехун балагьилевали лъаларого дунги вукӀула. ЦерегӀанго санабаз ниж ккана цо школалде лекция кьезе. Уматила долас 10-гӀаги сон. ТӀуцебесеб рядал рукӀана ясал чӀун, ретӀун мини-юбкаги, байтурманал. Гьанже балагьизе дие бакӀ гьечӀо, мукъ-рукъе балагьанани гьаклъунищинабила. ГӀодове балагьанани тӀукӀа чӀечӀ, гӀодовеги къулун балагьанани гьав цинги гӀадамал гурихьуларев чи вугуринабила. Щиб хабараб? АскӀовехун вукӀарав бугавуласухъги балагьун хабар бицулаго гьанже сагӀат лекциялъул цевехун балагьизе рес гьечӀого. Бевлил гьединан? Я, бевларелъидал, хасго бухдад бухги бахизабун ругеб махалъ иссурукъго бухӀан. Гьелъ нилъ руго магӀарулал. Гурищха? Цинги лъарагӀал батӀалъи гьечӀо, чачанал батӀалъи гьечӀо, букьарал бусурбабиха. Гурищ вугев? Общий Дагъистаниял. Нилъер культураялде данде кколеби? Нилъер культураялдахъ. Культура щиб жо кколеб? Культура ккола умумузул лъикӀал берцинал тӀабигӀатал абураб жо. ЦохӀо лезгинкаги, цинги къалибухъиги культура кколаро. Дом культура абунеб кӀиго жо банжи гӀадамазул мазгабахъе бачӀулеб жо. Культура ккола нилъер умумузул ракӀарахъариги, узденлъиги, къартӀги, гьелда абула культурайин амух. Жакъа нилъер культура гьечӀо, мультура буго. БичӀчӀулев ружеда? Цинги концерт бугинги абун, цуяв мехтун гьавгун вагъулев ватула, гӀемераб пиваги гьекъун, ав цуяв къалдал нахъеги вилълъун эхетун кӀващулевги ватула. Цинги культура бу. Нижер русул доб коммунистал заманаялъ доб клубалъул цо угол букӀана, пиво бичулеб бакӀ, рикӀкӀад гьечӀого гӀемераб кӀващу дахъдун къед букӀана туризабун. Гурищха, жиб-жиб русдал батӀалъи гьечӀо. ХӀакъикъаталда дуба доб дом культура букӀарани, культураялъул рукъ туризабиланищ эхетун гӀадамаз лъим биччан, кӀващ биччан гьабилан девас. Гьелъ нилъеда лъазе къварагӀуму жиб-жиб жуялъе терминалъе къимат кье. Щив чи кколев террорист? Щив чи кколев экстремист? Щив чи кколев культура бугев чи? Гурищха? Гьелъ гъол терминал чӀамизеги чӀамун щиб жуйиле лъазе къварагӀумуг. Нилъеца гъол дуре-гьанире гъол дащибабичӀого рукӀизе. Цо-цоязда ккола, исламалъул цӀаравда цо жо кьвайзабунани, дов террорист вуго. Гурищха? Нилъеца дов оправдать гьавун бицун жо гуро вугеб. Чи хвезари мекъи буго. Аллагьас гӀадамал хвезаризе рижун гьечӀо, чӀаго гьаризе ритӀун руго. Анбиял-русулалги ритӀана гъол чӀаго гьаризе магӀнавияб куцалъ. Амма чанго миллион чи анашалдалъун хулев, амма чанго миллион чи гӀаракъиялдалъун хулев, амма чанго миллион чи, щу-щу миллион, цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀа миллионал хъалиялдалъун жиб-жиб лъагӀалица хулеб, гьеб террор кколари? Суал бугох, гьев щив инсан чӀагойищ гьавулев гъолъ? Гьавулевила? Кидавцин гьавуларо. Гьелъ цо рахъ бихьун, цо рахъ бихьичӀо бевларо, балагьулеб махалъ чи бер къинкӀун балагьичӀого, бер къинкӀи ккола рукьго бер. Гурищха, дуего букьа-букьа расабищи. Бер къинкӀичӀого, кӀиябго бералъ балагьизе ккола кинабго охватывать гьабун. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Гьеб маха вукӀула чи образованиеги бугев, разумный, гӀакълуги бугев, лъайги бугев, дальновидный чи. Хиросима, Нагасакиялде тӀаде Америкалъ бомба рехи терроризма буго. Гурищха? Ишкал гьечӀо. Амма букьараб интернеталде балагьанани хъван батула, Хиросима, Нагасакиялде тӀаде бомба рехун хванщинав чиясдаса цӀикӀкӀун чи жиб-жиб лъагӀалица хъалияца хвезавулин. Анлъабилеб баккула хъалияца дуниялалъул рокъоб промышленносталъул. Рулъ гьаб добала хадуб анлъабилеб. Гъолъие хвезавулещинав загьру, гъоб табак цӀунизе, хӀутӀ хвезе. гъолъие хвезабулебщинаб гӀарац гъоб гӀезабизе чӀезе, гъолъие хвезабулебщинаб гӀарац гъоб кьуризе, гъолъие хвезабулебщинаб гӀарац тукабахъе бачӀине, гъолъие хвезабулебщинаб гӀарац пачкаби къазе, жиб-жиб пачкала тӀадги хъван букӀулеб, дунъя батанщинаб импотент вукӀулеб, импотент вукӀулеб, щивлиго вукӀулеб, гьуърул хулел рак букӀулеб мун, щиб хъвани, щиб гъаб бугеб, лъулъун бикьулеб, бичулеб бугеб мах. Гуриха бугеб. Цинги, нилъеца цо гьесин лъималазухъе, цинги ричизе, кьвагьанхъули жал тукабахъ лъунани, гьалъ нужер кверги къутӀула, бухги къутӀула или гамун, тукабахъ лъураб махалъ, дол лъимал доб бусичӀо тели чангияз дол хъвараб жоялъухъ балайчӀого телиле, дозе кеп бугелъидал. Гьелъ нилъ кепалъухъ гуро балайзе кколеб, гъозие щулеб заралалъухъ балайзе ккол. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Ракъуца холеб дуниялалъул рукъу гӀаламги буго, гӀаламалде тӀащего хвезабулареб. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Образование хӀакъикъияб чиясе щоларо, образ, образование, гӀуцӀи, бичӀчӀи, лъай, жив вижарав Халикъ, БетӀергьан жинда лъаларев. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьев лъачӀегӀан замане чи вукӀула кибехун хенезабуниги гьабал жиндирго рахъале хенезарулевлъун. Гьанже Америкалда щиб бугеб? Хъалиядул заводал къалелу дадаккун зарал букӀи жододавлъан. Гьанже гъол заводал миллионал тӀад хвезарул гӀадал хветез белищха? КӀабу-кӀабун хъалияби ритӀулуго арабский мирале чӀахӀги жубан гьуркьубе махӀги абун гӀарабаз рухӀизе. ГӀарабазулги рукӀула, руччабазги бухӀула, бихьиназги бухӀула, кӀалиса бахъичӀо. Гурищха? Долги факъирзабих. Гьел цуял-цуяз махсараде кколеб букӀула дин гьечӀеб къавм. Аллагь дин кьеги дозиеги, нилъееги киназего. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва мингьа, бусурбанчияс бусурбанчиясе цинги цӀунизе кколеб, кьезе кколеб хӀукъукъал, ан ятавадагӀа ликулли муслим, кинавниги бусурбанчиясе тавадугӀ гьабу, чӀухӀунгутӀи бу. Ва ла ятакаббара гӀалайгьи, гьесда тӀад чӀухӀунгутӀи бу. Фа инна Аллагьа тагӀала ла юхӀиббу кулла мухталин фахур, чӀухӀарав, гӀадамазда фахру бугев чи вокьуларо. Ва ин такаббара гӀалайгьи, гъосда тӀад цогидав чӀухӀанани, фалъяхӀтамил, гъос гъоб баччейила. ЧӀухӀиялъул гӀаламатасан ккола ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев вуго къола кколаги чӀван гьадинан чӀебалан. Гурищха? БатӀа-батӀиял руго гӀаламатал. Гьел чияс кӀванан жиндав хадуб контрол кквезе ккола. Гьел дуе чӀухӀи цогидас гьабуниги мун чӀухӀугейила. Аллагьасул рагӀиялъе гӀоло, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Хузил гӀафва. Ай, дуца кквела, Бичасул авараг, бигьаяб, жиндилъ хӀалаби гьечӀеб, гурищ, хӀал гьабичӀого жиб бачӀулеб, гьединаб ккве дуца. Ваъмур бил гӀурф, дуца гӀурфалдалъун амруги гьабе, шаргӀалда лъалелдалъун дуца амруги гьабе. ШаргӀалде данде ккунгутӀи гьечӀебха, гӀадамал жинде ругьунаб жоялдалъунги. Букьараб гӀадат букӀине ккола, шаргӀалъул нухалдаса бахъичӀеб. Гьелъие лъурал шурутӀал руго гӀадаталъе усул гӀелмалъ. ТӀуцебесеб, Къуръан-хӀадисалде, ижмагӀ-къиясалде данде ккунгутӀи гьабунгутӀи. КӀиабилеб, гӀаммаб халкъалъ хӀалтӀизабулеб букӀи. Дун гьаниве машгитале вачӀи гӀаммаб халкъалъул ретӀелги ретӀун. Индонезиял бугеб цо чагӀи ретӀелги ретӀун, дозул цо кепкаги лъун, пилоткаги лъун вачӀани, кинав чи балайзу вугелъидал. Дозул доба дол шаргӀияб ретӀел букӀизе бегьула, амма гьаниб гьечӀеб. Гьелъ гъобги лъазе ккола чиясда. ГӀадамаз киша ритӀулевлъун жо гьечӀого вукӀизе. Лъабабилебги ккола, гӀакълуялъул бетӀерабаз къабул гьабулевлъун жиб букӀи. ГӀадатинги абун чӀужугӀадан яхъулев вуго замзамарав хасало къватӀие гӀицӀго бухдул, гемаха йикӀулев сурсудилев факъир, русасе кьураб маха тӀукӀа чӀечӀо кига больницалдего. Кига больницалдего. Кига больницалдего. Кига сохранениялъ егуниго. Егизе ккеларан гури, эбел гӀадин анцӀго ажуги ретӀун йикӀаран гури вугеб. Ккеланде. Аскицин кколаро. Нилъецаго, нилъедаго гӀаде бачулеб балагь буго, ахӀмакъаб мода хӀалтӀизабиялдалъун. Гьелъ мода абулеб рагӀи ва билгӀакса цӀалараб маха бачӀула нахъаса цебе адом абураб рагӀи. وأعرض عن الجاهلين, жагьилал гӀадамасаги ну цӀунел. Жагьилал гӀадамал щал ккурел? هم الذين لم تستنر قلوبهم بنور العلم والتقوى. Гьел ругел гӀадамал, жагьилал гӀадамал, гӀелмуялдалъунги, такъва, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъунги жодор ракӀал гвангъичӀел чи, ракӀал гвангъичӀел чи. Жакъа къуялъ чи вукӀине бегьул 15, 20 диплом бугев, амма жиндир ракӀ гвангъичӀев, мунфагӀат бугеб гӀелмуялдалъунги Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. Гъодин гьечӀеб маха гъов чи балагьлъун сверула. Мисал, Горбачевас цо заманиялъ байбихьана цӀубул гъабаби къутӀизе киналго. Сухой закон бахъулевинан. Я, дир диналъул вацал, нужее суал буго: цӀубул гъабуда, гъветӀалда бугеб гӀайиб щиб бугеб? ЦохӀо цӀубудасанищ гъо бахъулеб гӀаракъи? Абрикосалдасан бахъизе бегьула. Бегьулагури, персикалдасан бахъизе бегьула. Цинги пшеницаялдасан бахъизе бегьула. РачӀа гьедин батани, рулъул ахалги киналго цӀалъун рухӀилин, щиб абизе гӀаракъи бахъичӀого букӀиз. Гьеб ккола чан диплом букӀун батилеб Горбачевасул, чан диплом. 1000 соналъуго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеги балай, дов цо сахӀабияс цӀулбу гъалбу къутӀидал досул долда тӀад кӀалъай бугила гӀалимзабазул, эдин батани квер къутӀизе бугин, бикъичӀого букӀизе, мацӀ къутӀизе бугин, гъибат гьабичӀого букӀине, гӀаврат къутӀизе бугин, зина гьабичӀого букӀине, кинабго къутӀ-къутӀизе ккола, террорист гурищха? БукӀизе тейлаго. Инсан гьавейила жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалда лъулел. Нилъеца гӀадамазе тарбияги кьечӀого къутӀиялъ щиб кьелеб, гьукъиялъ щиб кьелеб? Тарбия кьезе ккола гӀадамаз. Тарбиях. Гьел кьижунги рахъун цо-цо имамзабиги лъула рузман къоялъ ахӀдезе, гӀадатал гьукъизейил абун, ахиралда жамагӀатги данде бахъун хвахкун дибилъиялдаса вахъун ватула авмунал чӀукӀадги. Асдаги лъачӀо кинаб муцӀихъа вачӀиз кколевли жаниве. Щай кӀиго лъалцегун цӀаличӀав тӀохтасан гурони, муцӀихъан кинха вачӀин. Жижуялъул нух букӀул гьабиз ккол. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьани, وأعرض عن الجاهلين، الإعراض عنهم بعدم مؤاخذتهم على سوء قولهم أو فعلهم. Мун гъоздаса вуссив гъозул абураб рагӀухъ данде жаваб гьабизе лъугьинчӀого, гъозул пишаялда данде жо гьабизе лъугьинчӀого. Ще, гъоб гьабизе лъугьани, мунги гъосдаго релълъаро гӀабдал вукӀул. Психический больницаялде жаниве щведал, цо унтарасухъе ваккизейилан абун, ва нухда ватара цо жо кьабура ма дуца кьабура жоялъул нокдаунали лъунани, мунги гъосдаго васку бугеб койкалда лъезе бегьиларищха сагъавизе? Бегьилариле? Бегьулелъидал. Гьелъ нилъ рукӀине ккола, нилъеца берцинаб данде абулеллъун. Ще, пихъил гъутӀуда гамачӀ речӀчӀидал, долъ данде гамачӀ речӀчӀуларо пихъ кьул. ЧӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз абулеб буцинцин гъветӀги бугила жиндир устар. Кин? Квешлъи жиндие гьабурама гъолъ данде лъикӀлъи кьулеб бугила. Гъолъ жинда малъулеб бугила, жиндие квешлъи гьабурамаха жив квешлъи гьабулев вукӀунгутӀи, лъикӀлъи гьабулевлъун жив вукӀин. Гьебги бу нилъеда лъазе кколеб. Ва мингьа, гьединго бусурбанчиясе тӀуразе кколел хӀукъукъасан ккола, алла ясмагӀа балагъати наси ла гӀала нафсигьи ва ла гъайригьи. ГӀадамаз бицулеб жоялъухъ гӀенеккунгутӀи я жиндирго рахъалдасан, я цогидасул рахъалдасан. Ва ла яфгӀала гьува айдан, гьес жинцавги гьабунгутӀи буго. Гьелъ кӀванан гъос гъолдасан рикӀкӀад гьабил. Авалалдаго, ле, гьеб бакӀалде муцӀакъай. Къала гӀалайгьиссаламас амуна: «Ла ядхулул жанната», алжаналъуве лъугьуларила, цин къаттатун, ай, гьев ккола мацӀихъан абулев чи, гьев алжаналъуве лъугьуларинаб. Гьединго алжаналъуве лъугьуларев ккола даюсги. Алжаналъул муцӀида хъван бугила кӀиго чи лъугьуларин. Цоги-цоги рукӀинарищха? Цо гьев кколев вуго даюс. Даюс щивин абунани, хъизан-агьлуялда мункараб жуги бихьулеб букӀадго вуцӀцӀун чӀарав чи. КӀиабилевги мацӀ гьабулев чи. Гьединанго чӀухӀарав чиги алжаналъуве лъугьуларо. ЧӀухӀи щибин абунани, гьеб кӀудияб чӀухӀи букӀизе кколаро. ХӀакъикъаталда жиндир ругел хьитазул чӀалаздасан чи чӀухӀулев вугун, гьебги гӀола чияс. Мискъала, гурищха, зарра гӀадинасеб чӀухӀи рекӀелъ бугев чи рукӀкӀадул рулъиялъусан варани лъугьаниги алжаналъуве лъугьинарилавго. Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тавалдугӀалъухъ балагье нуж гъосул, нилъеца цебе бицунги араб тавалдугӀ. Мадина къутӀун индал цо гьайбатаб чудаги рекӀун, гъосул рекӀеде кканила чӀухӀи. Гъос щиб гьабураб? ГӀодовеги рещтӀун гъов чуду рачӀ къутӀанила. Гьанже рачӀ къутӀараб чудаги рекӀунулев халифа кинавха вукӀин? Гьанже жакъа нилъер цо хирияб Лексусалда рекӀунулев маха чӀухӀи букӀуларудай? Вачун акаялдаги рекӀизавха, гьев малъала кинаб чӀухӀи гъосул бугеб абун. Яги цуги-цуги двухсоткаялда цӀияб хъахӀаб бачӀулеб буго, гурищха, ахирасеб выпуск. ЧӀухӀи букӀулариби? РачӀа цо нилъ гьечӀел вализаби гьариларин, гурищха? ГӀумар асхӀабил, радияллагьу гӀангьуясул, халифа вукӀигун цадахъ алжаналъур руххел бицарав чӀухӀи букӀулебха, рачӀ къутӀулев гӀодовеги рещтӀун. Цо кутакаб дуд тижолда рекӀарав, 14 векалъ хадув вачӀарав коммунистаз гӀезе гавурав габуни галстуки бухьун, ахӀдезеги тӀамун, гурищха, асул чӀухӀи букӀулареб. Гьел контрол, самоконтрол цӀакъаб жо жакъа нилъедаго хадуб, самоконтрол. Гьеб кӀучезе рекъолар. Гьеладе кӀварги кьезе ккола жакъасеб къуялъ. Нилъеда лъачӀого лъумат лов нилъеда уркьубе. Гьелъ мацӀихъан къабул гьавиларо. Халил бин АхӀмадица абуланила, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: «Ман намма лака, намма гӀалайка». Дуе цуясдасан мацӀ гьабулев чияс дудасан цугидасдеги мацӀ гьабулила. «Ман ахбарака би хабари гъайрик», цугидасул хабар дуе бицарас, «ахбара гъайрака би хабарик», дур хабар досиеги бицулил. Гьаб заманиялъ ватсапал къварагӀулар. Къадалдехун вуссун чияс жо абунани, доб хабарги щумату. ЧӀахӀе-чӀахӀиял вализабаз абулеб букӀарабухун арал жиндир гьаб къадалдаги гӀундул вугин абун. Гурищха? Жиндир гьаб къадалдаги, гьеб камила, устарзабазул рагӀи буго, жиндир гьаб къадалдаги гӀундул вугила. БичӀчӀулев вугеви? Я, гӀундулха. Аллагь цӀунаги гьеб мазгьабалдасан. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Ва мингьа, гьелдасан буго цоги нилъеда лъазе кколеб: «Ан ла язида фил гьижрати лиман ягӀрифу гӀала саласати аям». Диналъул вац жинда лъалев барщунгутӀив гъосдаса лъабго къуялдаса тӀаде. Лъабго къуялдаса тӀаде барщизеги барщун гъов чиясул как Аллагьас къабул гьабулар. ХӀадисазда бугелъидал, чан ругел вацал, яцал барщарал цоцаде данде рачӀуларуго ругел. ЦебегӀанго цо гӀараб прямой трансляциялда бицулеб буго, Риялдалда вугев гӀадамал чурулев чияс прямой эфиралда кӀалъазе вачӀана. Чуризе жаназа бачӀанила машгитал. Ай, чурулеб бакӀалихъ. Гьанже жаназа лъунила чуризе, цуяв вачӀани жинда аскӀове гьаб жаназа чурун лъугӀидал, вереха, дуца гьаб цинги полностью бацуге, жив ахӀун гурони, жив гьеб гьумер бахчизегӀан гьев жиндие вихьизе букӀунгилан. АхӀанили жинца гъов чи. Гъов жаназаялде тӀадеги къулун гӀуданила гъов чи, гӀуданила гъов чи, гӀуданила гъов чи, гӀемера гӀудиялъ магӀица гъос гъов жаназаялъул гьумер биччизавун букӀан. Жиндие интерес кканила гъолъул, жинца абунила, гьав щивин дуе кколев, гъос абунила вац вугин. 15, 16, 17 гӀадинасеб сон жодор барщунанин. Барщунанихъ. Гьанже ракӀ бухӀун бугила гъосул хунхат. Хварамаха гуро гӀудизе кколел цоцахъ, чӀагоямаха гӀудизе ккол. БичӀчӀулев гури? ЧӀагоямаха гӀудизе ккол. Гьеб нилъеда лъазеги Гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Жакъа яцал руго барщарал, вацал руго барщарал, имгӀалзаби руго барщарал, ирс сабаблъун, хъулухъ сабаблъун, выборазул заманиялъ гьав дувехун вукӀун, гьав чияв дувехун вукӀун, дуниялалъул буцӀцӀи гьуркьубе ккун, гьаб жо буго гӀадамазда гьуркьуб, цинги къварагӀун буго алжаналъур йигин. Машалла, кинаб муцӀихъан ине вуго алжаналъуве? Я. Кинаб муцӀихъан ине вуго? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Габуни сабаб гӀадинан хъулухъги, гьединго гъурущги бан, алжаналъуве ищакаб жо буго. Алжаналъув ине къварагӀани сахаватав чи вукӀизе ккола. Сахаватлъиялъ тӀалаб гьабула кинаб жо, дуниялалъулъги сахаватав вукӀине, хӀукъукъазулъги сахаватав вукӀине, бихьинчилъиялъул сундулъго сахаватав вукӀизе. Гьеб буго нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Аллагьас кьеги нилъее гьеб киназего. ولا يدخل على أحد إلا بإذنه. Цониги чиясда тӀаде жив лъугьинаро, гъосул изнуялдалъун гурого, изну тӀалаб гьабила. Изнух. Нилъер гӀадин гуро, муцӀа бухана, гурду бухана, ахиралда вороталдасан харизе харун азбаралъув балагьани чи вугищилан. ШаргӀалъ гьедин бицулеб бугин нилъеда, гьедин рукӀайилан. Цо кӀутӀана, жаваб кьечӀо, кӀиабилеб кӀутӀана, жаваб кьечӀо, лъабабилеб кӀутӀараб маха нахъвуссун рукъуен. Нижеда рекӀеда соларун нисиласа щвараб заманаялъ, мадрасалда къалъизегӀан дарсги цӀалун ниж кӀутарал чи гӀадин кьижун ккеларищха? Гьанже цуяв вачӀана, кӀиго рукъ букӀана, цуяб тун хадуб дубав нахъа рукъу спальниги вугев. Саламатав чи, саламатав чи. Гъов спальниялде ваккун вачӀана. Гурищха, цо талихӀ бу дунго гъов вукӀи спальниялдах. Гьари, муцӀида кӀутӀараб маха чи гьечӀо, шаргӀалъ гьединищ нилъеда абулеб? Бищун квешаб жо буго шаригӀат малъулел абулел гӀадамал жалго гъодинал. Цинги авалиял жалазул жагьиллъуда ругеб махалъ, гӀелму цӀаличӀеб дабгӀаги дуниялалъул бичӀчӀи бугел гӀадамал лъугьула алцуязда тӀад релъанхъизе. Гьеб бегьуларо, бичӀчӀулев нужеда? Гьебги кӀочезе рекъоларо, вацал. ويخالق الجميع بخلق حسن, киназдехунго жинца мугӀамала гьаб буго жувахъ берцина тӀабигӀаталъун. Ай, гъозул тӀабигӀат халаб, нух халаб мух. Мисалалъе босани, гъосие бокьани жагьил чигун дандчӀвазе гӀелмуялдалъун, вал уммияв, щибго цӀалакъали лъаларев чигун фикъгьиялда дандчӀвазе, бичӀчӀи гьечӀев чигун фасахӀалъи красноречиялда, гъо ккола жиндиегоги гъозиеги зарал гьабурав чи гурищха? ГӀицӀ вакъарав жагьил чиясда цеве цуяв лъугьани, асахӀ, машгьур, сахӀихӀ ва чайни абун, гъос абила: «Ле, дур бетӀер сорун буги би», ила абила, гъос абиларила. Жиб-жиб жоялда жинди-жиндида рекъараб букӀизе ккола кӀалъалеб къагӀида. ХӀайваназулгицин бу чудехун гьабулеб кӀалъай, гурищха нилъер? Катаздехун гьабулеб, гӀанкӀваздехун гьабулеб, жиб-жибалъе букӀула жинди-жиндир тӀабигӀаталда рекъараб, кьулеб квенги букӀула жиб-жибалъе рекъараб, чуде кьулеб батӀаяб, гурищха, буртӀие кьулеб батӀаяб, дагьание кьулеб батӀаяб, гӀакдае кьулеб батӀаяб, къадакухӀанчӀие кьулеб батӀаяб, ва букӀиз ккеларищ? Гьелъ кинабго нилъер хун буго, нилъ руго низам гьечӀеб обществоялда ругел чи. Низам гьечӀеб обществоялда. Бицизе бегьулеги, бегьулареги жо нилъер букӀула гӀемерисеб магӀна гьечӀеб. Гьелъ нилъ руго магӀна гьечӀого машинаби рачараб махалъ, рес гьечӀого фальшивый праваби русарал чагӀазул трассаги цӀураб махалъ, заслуженный водительги гъо чунка-гӀункун вачӀого гурищха? ГӀемерлъун ругелъидал, цуяв речӀчӀуну цуясда нахъ Махачкалалда, гъов вукӀуну праваби кьулев чиха. Гьанже къватӀивеги вахъун гьавун буго анс, магӀарухъ гьавидугу чиха кьулев чи. Я вас, дуе парава кьурагӀаги чи щивинав? Аса мун щивле лъаланин, цо пулана цӀар абулинха досдасан, ав хадав. Асда нахъа речӀчӀарав дов чияв. Гури вугев. Гьединабги жо букӀула, гьелъ низам нилъеца цӀуни, гьеб ккула нилъеда гьоркьор берцинал хӀуснул хулукъал развиваться гьабиялъе сабаб. ГьечӀунани, кагӀан нилъ цӀунизейилан лъугьаниги, цо чи хъахӀаб ретӀелги ретӀун къватӀив вахъараб махалъ, хӀуралги, мурралги, чуруклъиги бугеб бакӀалде, досуда хъахӀаб ретӀел халалъуларо. Халалъули? Халалъулар, ахлакъалги халалъулар, гьелъ нилъ рукӀине ккола цоял цоязе кумек гьабулелъун. فيوقر المشايخ, жинца машаихзабазул хӀурмат гьабил, заман бачарал, диналда рукӀа, дунявияб гӀумруялъухъалъ рукӀа чӀехӀиял чагӀазул. ويرحم الصبيان, жив вукӀина гӀисинал лъималазда жив гурхӀулевлъунги. Халумбек абун вукӀана диналъул вац ЧӀикӀав, кутакаласан лъикӀав чи, досул тӀабигӀат бокьула ниже, кидав кисини кампитал рукӀулан досул мамун лъималазе кьез, гуш гӀисинал лъималазе кампитал. Гьелъ, تهابوا تحابوا, гурищха, нуца сайгъатал кье, нуца цее рукӀила. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «ما وقر شاب شيخا», цониги чиясила, гӀолохъанчияс, заман бачарав чиясул адаб гьабичӀо, «إلا قيض الله له في سنه من يوقره», жив херлъараб махалъ жиндир адаб гьабулев Аллагьас гъосие кьун гурого. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго: «وهذه بشارة بدوام الحياة», гьаб бугила рохел, чиясе гӀумру халалъиялдалъун бугеб. «فلينبه لها», жив гьелъие кантӀи гьабила. «فلا يوفق لتوقير المشايخ». Аллагьас тавфикъ кьоларила заман бачарал чӀехӀиял, адаб, хӀурмат гьел гӀадамазул гьабиялъе, إلا من, гьев чиясе гурого, قضى الله له بطول العمر, Аллагьас жиндие халатаб гӀумруялдалъун хӀукму гьабурасе гурунанила. Гьелъ херазда гурхӀизе ккола, гъозул адаб гьабизе ккола, нухда улел рихьанани чӀезав машинаги киве вуго старикин абизе ккола. Щиб, иссурухъищ бухӀулев асул цо 10 метралъав чи дувахун щвезавунани бугевиле? ГьечӀеблъидал, дуца дов додин кӀодо гьавураб махалъ, дов чиясул рукӀула племянникал, дов чиясул рукӀула лъимал, лъималазул лъимал, гьадав цо чи сабаб ккола дуца гьадаб тухум кьибилго дудехун буссизабиялъе кколагури. Гьабулищха нилъеца гъоб? Нилъеца гъоб. Гьабулелгиха, цингиха рукӀинарищ, амма гӀемерисел ула вихьичӀеб хвелги абун, гӀададешха затемнённый цӀурдулгех. Гурищха, вихьичӀого вукӀиз. Гьеб буго. Гьелъ нуца гӀемер абула цадахъ ругел гӀолохъабазе, ле, нуца нухда чи ватун туге. Гьабизе кӀолебги букӀадго хӀажат щай нуца тӀубазабичӀо тулеб. Мисалалъе босани, цо хъалиядул махӀги бугев, жуги бугев чи вугунани, дов чи кинха вачилев? Гурищха? Машгиталецин дов чи вачӀуген, авун буго ражиги кванан чиясе зарал гьабичӀого вукӀиз. А та цогидав чи берцинаб куцалъ нилъеца вачун щвезав бегьунгутӀечӀо. Дов чигицин рекӀизеги вагӀза-насихӀатги гьабун щвезавунани, довги гьидаят гьавиялъе сабаблъун ккезе бегьула. Ниж магӀарухъе рукӀан гӀидалъул къуялъ абун. МагӀарухъе улаго ахирасеб тарахӀалда ЧӀикӀа вагӀзаги абун. Ниж гьенир рукӀана Буйнакскиялде щвезаризе кколаан ЧӀикӀаса машиналъ. РосурагӀалде щведал, Буйнакскиялде щвезегӀан чӀезеги абун цояв вачана. Рехун хъалиянги къватӀибе кӀанцӀун вуссун вачӀана дов жанив. Балагьана, гьумералъухъ вуго цо лъалезул цояб куц-мухъ бугев. Нуца асда абуна, вагь, мун лъилазул мунилан? Йо, фуланазул. Ва, йо, фуланазул мун ватиларо ари. Щай гьесул кӀиго васул мадрасалда цӀалулев, дида лъалел нормальный лъимал. Гурищха? Гьабуна вагӀза, гьабуна вагӀза, вас абуна жинца нуве гӀодове рещтӀарабго тезе вугилан абилан. Нуца абуна, дуца гьеб толарин. ГӀодове рещтӀун хадув абураб жо савфа чияс цо жоялда цебе лъунищ? Саги савфаги гӀарабалъул рагӀи, метер, гӀодове рещтӀараб махалъ, вас гьавураб махалъ, яс гьаюраб махалъ гьеб толар. ГьабсагӀатго тезе кколин. ГьабсагӀат танилан гъос. Хадув неца гъов вацазда цӀехедал гъоз абуна гъос гъов танилан. Гурищ бугеб? Гьелъ кидаго чи вукӀине ккола жиндиего прибыль балагьулев. Нилъ рунлъун цохӀо гъурщил прибыль. Прибылал чанго батӀа-батӀиял руго, евро-долларалдасаги цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал цо къуялъ нилъехъе нахъруссулел, нилъеда жал хӀалтӀизаризе лъанани. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Балай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин кӀодо гьарулел рукӀарал. Аварагасдасан бицулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, ай жиндир асхӀабзабазул цоял аварагасухъе рачӀунев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Цинги рукъ цӀун букӀанила. Хадув вачӀулев цинги Жарир бин ГӀабдиллагь ал-Бажали абун сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гъосда гӀодов кӀизе бакӀ батичӀила гъоба. Цинги гъов муцӀикӀала гӀодов чӀулев. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гъов вихьидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир чухъа кьуризе кьун реханила гъосухъе, гьалда тӀад чӀайин абун. Ай, чӀарбада гӀодов чӀечӀого, гьалда тӀад гӀодов кӀайин абун. Нуца халабе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир чухъа рехулеб буго, кьуризе кьурунха къандалъул хӀисабалда тӀад чӀайин абун. Гъо сахӀабияс щиб абураб? Бусигусун хъап гьадин гӀодов кӀани вагъуа? ГӀодов кӀичӀо. Гъосхо бусизеги бусун, «Ижлис гӀала гьаза» абун аварагас рехидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гъо Жарир абулев сахӀабияс бусизеги бусун, жинца жиндир гьумералда лъезеги лъун убач гьабунила гъолда, жив гӀодизеги гӀодун, жинца кьуризе кьурун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, жиндихъего нахъе реханил. Жинцаги абулаго: «Ма кунту ли ажлиса гӀала савбика, акрамакаллагьу», Аллагьас мун хиравев, Бичасул авараг, жив дур цинги ратӀлида тӀад цинги гӀодов кӀоларин абун. Гурищха? Адаб цӀуни. Цинги Аллагьас мун кӀодо гьавегийила, кама акрамтани абулев гъо сахӀабияс аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кванараб квегӀарахъалдеги балагьун: «Иза атакум кариму къавмин», нужехъе вачӀидал къавмалъул къимат-къадру бугев чи, «фаакримугьу», нужеца гьев кӀодо гьавейин абун. Гурищха? Гье, кӀодо чи гьавунин абун чи гӀодовегӀан лъолар. Ну гьанив кӀодо гьави букӀизе ккола Аллагьасе гӀоло. Амма гъурщи гӀоло чи кӀодо гьави, тӀухьдузда хъвалеб буго, гьев чи кколила хӀакъикъаталда жиндир иманги динги загӀипав чи, гьелъ гьесулев загӀипги гьабулин абун. Гьавулеб кӀодолъи букӀине ккола чиясул берцинал лъикӀал тӀабигӀатазе гӀоло, Аллагь разияб гӀамалалъе гӀоло букӀине ккола. Хъулухъалъе гӀоло, гъурщие гӀоло гьечӀого. Гьебги кӀочезе рекъолар. Хадубги хъвадулев ву, цинги: «Ва якуну магӀа каффатил халкъи тӀалкъал важгь», кинаниги гӀадамалгун цадахъ вукӀинила жиндир гьумер битӀаравлъун. Гьумерги букӀкӀизабун гуроха, кида балагьаниги недовольный куцалъ вукӀинар. «Ва ла ягӀиду муслиман вагӀдан илла ва яфия бигьи», бусурбанчиясе жинца къутӀиги кьеларо, жинца гъоб къутӀи тӀубазабун гуруго. Гьабги кутакаласан тӀаде кӀвар кьезе кколев ву. Жакъа къуя щиб бугеб? Кьула къутӀи, тӀубазабуларо, кьула къутӀи, тӀубазабуларо, кьула къутӀи, тӀубазабуларо. ХӀакъикъаталда божилъи гьечӀо къутӀабазул, хасго рыночный экономикаялда нилъ лъугьараб къуялдаса нахъе рынокалъ бусунана къутӀи кинабго оптом цадахъ. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.